Kadom Karbi along arat, Nirimen Mukut Kramsa, Pahalgam Kashmir along alam klang det penapi, India lapen ke Pakistan ang bong, lam kachepangjar bangke judune plengune. Kecing si ke hadak Pahalgam Kashmir along, katengking atum lake TRF mate da Resistance Front po atumlo. Bolsta me non bangke det piang bong si ron kachit kurpo ang denglo. India lapen ke Pakistan ang bong. India lapen ke Pakistan, ron doji podok dog hut, China tum stame Pakistan adum pan ke support che paklanglo. Lason tak taksi non Bangladesh atum sitame Pakistan hinarsi abe kidun ang tek ponong elo. Da Hindu pua birta long jong sinalitum langlo pulutang te tek ponong ji. Hada ketok lason lo, if India attacks Pakistan, Bangladesh should occupy northeastern states. Muhammad Yunus 8. Lada ketok lason lo jong si India tu Pakistan apan tengkeng lo pulutang te Bangladesh tum sidame la India Northeast India aphan ke tengkeng si chirai det populo. Lake Bangladesh tum kaningje alam lo Muhammad Yunus nali tum samay chini lo Bangladesh along make interim government si dolo harak Sheikh Hasina aphan ke harak pen plungjui lo. Kiram tang ani niri bangso aputhak samay niri thanpon lab lo. Bangso alam kaningje bangke lake Bangladesh along former army officer si kaningje lo. Hala bangso officer ke Muhammad Yunus pen claim rapet dam rapet banglo. Alangli matela bangso army officer Muhammad Yunus fan same advice pia banglo kusipu alangli men lake ALM Faslur Rehman pulo Major General ALM Faslur Rehman alangli pening je pon loje China pen si chingki chethan si matela China pen chira paksila north east along ge tengkheng ji pulo ilidum jong si meblong lang pamelo pulo tangte Arunachal Pradesh son ma ke China pen jete bokhet ne pine sitame Bangladesh Ministry of Foreign Affairs alang litum hinat ke ning je pon ke je bangso Rehman kaning je lamang ke RD pinang iplo lake sarkar pen kachira babe pusining je pon laben ke Bangladesh pen ke matha lam kali pusining je pon do thulang kedam tang a video long ilitum chethan ponno je Pakistan a YouTuber atum phan penang an ke blog mondo mate news channel a phan same blog mondo pen ponno kado ko pen 16 mate create trokan a YouTube channel bangke ban ponno India long ponno non bangke la answer si India a sarkar pen same claim pon bomlo laben ke celebrity actor actress cricketer atum account ans tame India long ke ban lablo Instagram ponon lapene Twitter ponon lapene YouTube channel ponon pena anke ban ponlo lason tak taksi anong chethang klong a cricketer atum alang litum a YouTube channel stame India longke block check lo mate ban check nong nam chethang klong Pakistan cricketer Shoaib Akhtar puni pine alang li YouTube channel stame block dead lo lason si Shahid Afridi nani tum arjulong thaipo cricketer lo alang stame Pakistan cricket a captain lo pranke alang li YouTube channel stame ban dead Lason tak taksi Bollywood singer Atif Islam alangli Instagram stame India lo make banded. Lason tak taksi Alice bang ding piglang elitum chethanun Shahid Afridi kaning jalam India rat tumhan aning pa oila kalam to alangli ningje pon Pahalgam malong sila bang solam ke klang lapen ke India lo si ke klang lo bang solam stame sitame Pakistan atum phan koilok pusalang di kaning jepon lasi lahapen pensi alang di phan stame banded lo keram tang news channel atuma phan kupi posi ban lab lo plutang te alang li to misinformation mate chobai alam stame apache thang tap stame do non makela actor actress atuma phan kupi posi banded lo labang solam stame li tum kachini kirang sot alang li to phan kupi posi ban nang kok lo plutang te penang ana views mate penang ana subscriber ke lage India ben si ke long put lasi alang li tum jong si views long olo purutang te alang litum tangka long po YouTube pen tangka long po la pen ke alang litum ke long atangka pen sarkar long alang litum methang sarkar madela Pakistan a sarkar long tangka ki dang pek po tax amendment la suppose indirectly India tum stame alang litum a video lang lo purutang te Pakistan apan ke support si mande lo sikke matha la suppose celebrity atum phan an same actor actress atum phan an same la pen ke panana cricketer atum phan an same India long ke pen pon Lasopor si Indian internet space per si alang litum phan pawi pon lablo YouTube along sitame search sitame mate re sitame litum alang litum video mate alang litum channel sitame long pon pelo jethan nam tu sinang April alam lo la inut India pen BSF mate border security force alang ni phan hapunat Pakistan a ranger alang litum sitame border ke tonatum lo Pakistan a ranger atum India BSF amen ke Purnam Kumar Show pu alang liphan debing nang pon check laben ke non pustame alang liphan nang lo lelang
alang li chor same do alang li chor same pregnant pusi pu pon lo lapen ke non alam ki klang thu bang ke la kiram tang 4 Mei matela Sunday arni alam lo India BSF atum same Pakistan arranger phan nep check kopi polo pulutang re hala bang so arranger bang la India lo nang lo chok pusi pulo amar se alang li phan nep dun check kona lo pulutang te lake Rajasthan ahoy ana Rajasthan a border ana non abang ke lason lo India BSF same Pakistan तुम्हारी रिडिंग सी दोलो लेकिन के पाकिस्तान तुम अरेंजर्स तमे इंडिया BSF अतुम सी दोलो लासी इसी के मथा में अला में लासन लो alang litu matela BSF atum bangso arranger nep elo pustame lo nangkok dahai kupi polo plutang de hala so India lo BSF stame hala Pakistan atum nong sidolang hala phan ki paloji phan ke hapuna de hinat pen stame bangso arranger matela Pakistan arranger phan lo noi pupu de dahai ji lage ne like matha damalam lo bon stame kupi tong klang jini bangke litum han e prang sidang than po mo je than thu bom nang dak Hindustan Times nong jong silang lo plutang de thek ponong ji Pakistan Ranger caught by BSF at international border in Rajasthan. Kiju se ilitum chethanam nang Atari Wagah border India laben ke Pakistan atum kache leng where atowar lo hadake hadak stame India sarkar ben ke totally non ban ke hadak stame inkir check lo block check lo alang litum phan mate India tumhan stame apor pilo laben ke Pakistan atum phan stame apor pilo jela visa ke do tuman Pakistan ben India nang kilut an tum stame chedam nang po laben ke angtan ke do tum stame ke bang ji tum an stame bang nang po laben ke adate ki pi tank ben ke dam tek the matela Pakistan ke chedam tek thilang tumang ke non asabo sung chelo athe alang litum asomar bang ke Pakistan sido alang litum kupini asai ben India bang lo not bang ke alang tum ke chedam ti phan ke alang tum dam tek thile lo ate hadak gate stame Atari gate long stame inku pedelo alang tum padam long delo hadak chiru charnap sidolo people of lutang te alang tum apora teng ben dam tek thile polo India government ben adate ki pi teng ben alang tum dam de posi non bang ke alang tum Wala bang so video long itum chethanam chonang jong si bang so video informative lo plotang de na itum like speak tha nani tum jong si likes pilo plotang de ni listame lans se eding room po athe lha news ki collects me mate ke pangrum stame sap o akisung gedo nani tum jong si bang so channel mate neli channel subscribe ke lang plotang de nani tum subscribe ik tha laben ke chorpar piglo subscribe tang tum han an stame laben kai ke neli video nanglang dun vera tum han an stame chorpar piglo laben ke apora teng men than pon pedet athi ke lason lo anili same kaprek asai do kok ti la so posi hala news ke klang pen ke na itum mal same birta nang pi fit bange tek thide ti lo sapo der chati ti lo pone bang so video lo itum ching ki che than pon chona kaprek video lo itum putho che dong thunang do mai thak me kardo